Ei sette mui jaga jaga Buddho murti hini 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 bak guri donge. Te bego iya, te punyo bek pang. Te more pacche mo nam olode hi? Giri nam olode Omor Santi. Bhikkhuni birmane nang bade Medinipurot dilode dhormo bhikkhu. Sorgopurot gelung, ulungi aro pelungi ubadi, Sorgopuri bhante. Gada bidire thang pelungi aro laden ubadi. Bujile? Te sorotte jogadi diban jogadi mui bele gui sap sen thai dile ekkan ubadi. Aro sittun gelung, iye, Rangapani. Te ikke olode hi aro Siboli bhante. Ubadi ekkan ekkan ede. Ede bujongotte omor ortho, omor santi ortho mane suk. Ei je mui jaga jaga Buddho murti tuli dongor, banei dongor, Buddho murti dongor, ibe ekko omor. Te ei iyen ekka suk, iyen ekka santi, ei omor santi. Bujongotte ai? Aro dhormo tijjo. Ei dhormo to dhormo, tijjo to tijjo ekkan. Ei Buddho bo tijjo ekkan. Bujongotte ai? Ta olode ekka Sorgopuri bhante. Ei Buddho mondir bo ekka sara abo, Sorgopuri dokke oi jebo goi. Ei je chairman je holo sot 2 lokko tenga jeba boi ton onudan dibe. Ba no dileyo ei je ekka hagana obo age. Ei Buddho mondir bo ekka jilik jilik udibo, Sorgopuri dokke oi jebo goi. Sorgopuri bhante obode sekkene. Tar pore aro ekkan obo hi? Aro don ekkan Siboli bhante. Tumi ei je jokko manuj ejon, kothin jibor gore ba oi. Kothin jibor dokke punyo mane tana mui sade jong gotiyong. Bana ekka dullo nei di, ekka bagi oi di ade. Brahma Mahaprabhu dole tenga tullo. Tara da kothin jibor igun tenga tuli no paron. Bujhi no hotte ya? Je kothin jibor dokke, je Siboli dokke, oi jiye goi, kono tana nai o. Ei ekhane ecche, siyen no oleyo, Siboli dokke tenga no dileyo, ei je iyot je dhonani age, Buddho dhatu, Siboli dhatu, Orohot dhatu, Bonobhante sulanottun je dhatu oye sibe se bela. Iyot sonar sabet, sonar tripidok, omullo rotno, goda pittiman bodol oye ei jinis no pai. Ei je age bekkune alas salam guri bile, video guri mobile-ot tuli paile. Iyen ekkan dhon noi, labiban noi ni. Buji dongotte de? Ei jinis age, Siboli bhante porichoy. Sudu bana hoda hole no obo, hoda hoda mil sa poribo. Bhante bhante na mui angul degede guri parong de. Buccho ni ai? Ei je Rajbon Bhabona Kendro, sen age olode Sorgopuri Bhabona Kendro. Ikke oi jebo de Rajbon Bhabona Kendro. Je manye Sorgopuri bhante, Sorgopuri hon. Ikke Sorgopuri ikke oi jebo mo Bhabona Kendro. Jodi ba ei 40 jon bhikkhu bhabona goron, je mui punyo pang ek hotta. Se sot somoy je Bodhi Mitra banade se nakke phul putton, sammo jara lage sigun mane phul pudon, ekjon dangor dangor oyon, tarayo lageyon muro muro building ucche, ekka Sorgopuri do oye goi de. Ekkono moddhe adon. Bujile do? Ei senotte, ei tomare mane bange dongotte. Dano tomare hoi dongotte, jate chitto bo toma prosonno jagede, ei jagede para, gom lage para. Ei dano tomare dokkota aro tumi dan dibi. Ei dekko hoi dong, ama dagada holi sujje dan bilen na. Se holi sujje dan, emon manuj holi, ei, te hi gore bazar gore de. Jokke manye da benne mulo buyon hine da monga monga oi sigon duro. Jokke bazarot piji guri bak poda poda si pun jitto se pugi jegon mulo iye bazar sara hoi jegon. 10 tenga dile ek le pai. 10 20 tenga dile ek bosta pai. Tara ekka tin bap ama hela jokko elo. Sibe nangan Brahmalal, okko nangan Subhabolal. Thababe. Thababe jodi okko iye jambaro dola. Se jemba bora di, se suguni suguni agon maj ekka podola jane bazar oi jebo goi, sini 20 tenga de hini boi. Sini borela ting tingi oi. Te eba petto guno dok eloni puloni guri je pocche jebo hojja loi. Ta dibe bore dibo goi, okko dibo mulo bar, okko dibo mane bigno bar. Tomo tomo suge sugon di. Ar sidoli neyo, sini han podo ba, sidoli dogo sotta bo aide. Udor mangile, dan udor mangile huli diye mane, dano no gore, nije no hai. Tattun udor mangile goi, ekdom, ekdom tolile goi, sani dibe de, ek ser. Ek ser dile di ser. Di ser dile tin ser, sotto motto no mange de. Bera mange de. Te jerandi bai huli ine, hona tara mane hingde gocche, redot don doi te pune mada agon, singo mada pijor dine agon. Hani hoda dine ui bot, muro to tara gona muro ugure, te duri ulonga pani hoda dine, te moddhe gona puri jeyegoi. Retto boda puri jeyegoi puron. Retto puri jeyegoi mane din niye puri jeyegoi, je dan, sompotti kon dan to ye puri jeyegoi. Luge dade mane no dibe. Buro yo puri jeyegoi retto bo. Dano bela gari ekko. Te je borone hi gollo? Aro gocchon mane hingde, sagol bala, guro bala do holi manuj. Sagolun don don punon de gaj guri mare fele dile. Jene de sagolun oporad nire pore noi. Guro un oporad nire pore noi. Te ukko guru huru bile decche. Guru bade bade tin bak bade habile 3 lakh guru era. Sandi banye tu, iye bole, era le magana hebelak, aro hingele duri hon. Sojjo sob holi sojjo nei age, sedokke manuj ai. Ei jene se holi manuj Bonobhante de iye norokot jai, ta iye silobo manuj sorgot jai. Jai noi de ai. Te osuk oye, doctor hoye de bela 500 tenga dala lagebo. Te 500 tenga dala daro sat musi gidi. Te holi sojjo nei age. Ede sanye manuj thebar ase, holi sije manuj. Tara hudukko manuj agonde. Gorot tele habor subor domo domo thai, sibet gora almari gora, nije uri no paron. O gorot puron puron mane uri uri dan. Manje magele no don, gor magele bije no don. Jera nei hi goron, sigun thakka thakka hi honne, muri muri ui buge duri, te haborani rakkene hana hana. Tara sanye oi, haboro gulo di debo ar, haboro gulo baj puron oi tale haboro gulo dile, haborani puttu oi, sini je daro. Jera nei bebohar ojoggo oi. Bo bebohar guri no paron. Te aro ekko last sa dhomo je na, iye, huduk surit, hawali uli, jumot thai, jum gore, jomo songo ada lagai, ulo lagai, mota mota tenga pai. Ar ekkan bhul sinde dhara na, ei bol thai bele sugurottun don thai bebottun. Bujile ni? Te hi holo? Te se dhomore hi gocche? Ulot biji bedai, ada biji bedai, langguno tenga biji. Hoide ei langguno tenga jodi bankot joma dongot, Bangaluni hi dibekkoi? Se bule je sigo tenga no dile. Bola bede hudu kajo surungot. Te togola ne baba ni hitu loi tenga. Te situ ami ro pata pata tenga mudi dibe na pelo goi, hoy, hoy, 10 tenga. Gorot sundu hotel label ri, gor habi ebar sundu kono mutu subi ni ba. Bola bede hudu salo ga pujo je bori. Sigo no ta kon duro ni ba sigo hedi lak. Te do mori aje bul dia. Je bul na tenga dale ekko puri no pare, no pare. Sigun ago jonmot tara enenge songore tara dan no goronde, sai te tini buk guri no paronde. Sip puri de huliya na diya. Ei jenne Buddho somoyot soyong ei Buddho Buddho raja Todiyo gurinei raja. Ei Todiyo raja bo hi gollo? Ja dhon pai, nijeyo no hai, manjereyo no de, thoi de mane gari gari. Gari nire toye molo, molo hoide, jonmo loi ingide guribo gorot, tara gorot, ingide guribo gorot, engla guribo gorot, sojo nei. Te ekko guri hugur so pokta, te tabo bole te subo manot, ei je tabo bo, tabo rajyogan te udhikari olo, raja olo. Udhikari ole oi, ei Buddho mane manuj gele hugurbo haba nai. Emon do hugurbore doye gore hubo manobe, bichchena guri de, rodi guri toi, bojo guri toi, punjoti sagorani une, mujuri tangani gadi don, batta bandi adi. Te manuj gele hugurbo haba nai, ui donani gere dide mone hoi ja, donani suri dide don. Ui huguro sobar oye di ai, manujo sobar hudiyan oye di ai de, huguro ye manujo haba nai. Te ekdine Buddho jeye, tini jonot, Buddhore haba bade dide jeye. Buddho hotte, "Oi Todiyo, dano no goroj, silo no goroj, punyo no goroj, kiyo no goroj, dhammo no goroj." Dano ne jini hije tino lak gore gere toyo, se pabe hoide lobe, to ini uribo, engla guri jomei, tui je mora mota, mora naba naba turi de oi, Buddho hoye. Ya Buddho hoye oi, ta gere jini sunno. Hugurbo yo sunne, mono duk hoye da hugurbo. Te ekka se je hugure bichchena thodo guri thai, se jar mane soro madi joga mane pan noi, gum jatte, litto dara dara guri. Suone mo tron elogoi, delogi, hugurbore hona adi senne guri madi joga gocche de ye. Hoide hono jone no roi, Bhogoban Tothagoto pinjon lecche, hugurbo Buddhore habar bacche de ye, sibele Todiyo raja, ingili hugurbo gora bele, engla guri mo yegi. Ucche tatur raj. Mo bappo ekko raja. Lakh lakh tenga, hoti hoti malik. Te ene engla guri bagoi. Je iye Buddho attoro juri nei guri. Iyongot, iye, du, Srabosti du. Ei Bhogoban Tothagoto. Ekka dari dari mane sok joliye joliye ai. Abar, abar ai hoche. Tui hi hoda hocche tui? Mo bappo tole ugure je proman hi hoide? Seni jade de holo di ai. Hoide ja, subo mano. To babare tui hene dole dale gade dego ja. Gade gadai, pola o birini loi, bhat haba goi ja. Bhat hiyar ta ting ting, goda muro ugure be. Ba, ba hoi, tu, tu tong gare te yoi. More ekka, amare ekka dege de. Hugurbo de hu, hu, tu guribo, agudibo, se mare di khui je, hebe je dani. Dige dige ecche subo mano me, babare mane gade dile hugurbo re aje. Gade dile mane pola birini habela ta ting bhat. Bhat hiyar Buddho ge goillo. Baba, hudu amare tong gari dide joi, tuluke dide mare dege de. Te goda video hakke belak, hugurbo, to gore agudi. To keng bari dela, huri dela, sagorani, ei je hum boje don bang. Ei je purona puro oni kajo inge bank-ot tenga no elo do, sompotti bele gari don de. Te je jokko tokko agonde, sigun don lugi don de. Bujili ni? Ei je priti, Prokriti babu hobo je pagol oye de, onoson okko agede. Tara iyot don diyen neji, di hum. Ukko sada pagun, ukko mane hala pagun. Hintu donani he no pan. Ei je sabo pagol oye jiyegoi. Jokko bo sirini, jokko bo dubi dai. Ei je iye duji, hini do. Bujile ni? Ei je iye ni guri more dege jiyegoi. Te ek hoda bela Buddho bo, mok Buddho ke bana diye je ek hoda peye, te biji baja bono maje ek hoda degoi, more ek hoda habi jiyegoi tenga. U aro mokko bhalo hoda uttore noi, te mokko utti habilak. Se donani jodi sona bani bilai, se pagoni sona oi diya de, montro dara jai. En noi de, en ene di, oi de, oi agede. Idu homo diya agede. Prokrit babu de don de. Ei de, hine bacche don. En ene, hine bacche ni, hine belo, sabo ya pagol obo. Dokko bo mane Buddho dara montro dara, dabe dono diya de, sidi ni ere beda bo, sidi dai de bole. Hoye di age, sini je amare degeye goi. Te ei je indi pudiyo, te indi olo, tige tige oi, te oi na Buddho thikke. Te Buddho degelo, "He Bhogoban Tothagoto, manuj hitte thagoye oi, manuj hitte gorib oi, hitte olpo ayu, hitte dirgho ayu. Ei dol, hei dol nei. Hi hotte goma goma pondit, hi mane goma goma murukko buritte on." Sulo an proshno gocche, te Buddho tara bangi dilede, jara hotte ago jonmot Buddho dhormo songhore ihokal porokal kormo bicche gurinei dan gocchon. Sigun thagoye guri mane sorma dos hitte raja montri oyon. Buddho hotte ai. Jingni hotte dan no goron, sil no maron, mod bhang heyon, dhormo punyo no goron, maj mari mari, huro bale bale, sugor obe mok mari mari, sur gora bodnam guri guri, manjottun pagiri jai guri heyon. Ei jugo moronor por norogot, norogot peretot, ei manuj jibon eneyo osohay, atrohin. Buccho ni hotte ai, bekke mangele bekke no pan, udur mangele udur no pan, thei jani are pelam. Buddho hotte de, ei janye guri, iye guri janye oi hiji. Jara dan no goro, sil no pala, janye thei jani aram de, ei janye dan no goro, sil no pala no paro, thei jani aro janye guri, iye tomar ek lombor phol. Aro hotte kitte thagoye on, dan gole mane thagoye on. Te Bangal jemon gorib noi, thagoye on de. Te aro ekko hotte hi dol sengera, ai hi dol nei. Jara hotte nijo jattoi, bongso loi gidi gotte loi, ami sikkito, ami thagoye, ami dewan bongso, ami mane edo gotti, ami mane pire banga bokti, ama bongso bekkun thagoye, ami bekkun sikkito, ami bekkun mastor, ama bekkun lakh lakh tenga income guri, ma bo bidesot jiyegoi. Ami ekkan rongi dibi henne, ekkan power tuli henne, ekkan gari henne, ekkan sini oba tulle, sini soi ja ohongkar goron, sini nijo sompotti noi de. Ei sigun je nijo kule jormo on, metor kule jormo on. Hari idum jormo on diye de, Buddho hotte. Sigun olode ke sini nijo kule jormo on. Asole nijo jattoi, bongso loi, sompotti loi ohongkar no guribe. Sigun raja kul, dhoni kul, uccho kule jormo nei. Buddho dokke, Buddho dokke boro boro nam de, Mahaprabhu lakh lakh tenga, koti koti tenga sompotti odhikari nei. Nirban jebar na Buddho hotte. Ei janye manujo tan. Te aro hotte piri ditte manuj. Jara hotte mach, tengera, ije, samok, sugor, sagol, huguro, bige, bilei, bilei muguron, hugur muguron, sagol muguron, ajjabor, huro maron, piring maron, hotte maron, gongra huron. Bujile ni? Melat sugor abon, hudu huro, sagol huro, tobola, tobola sugor, tobola, tobola sugor don. Ei sigun hotte moronor por norogot, norogottun preto hulot, osur hulot, monusyo hulot jaiyo, hotat guri muri jan, jan otabo hotat guri mara jeyegoi. Mite porikkit jai. Atongo ai de. Noi gari accident muribe, noi gulit muribe, noi suguri kutum muribe, noi burut guri agun majine, noi gari accident muribe. Ei jara hotta no guri muribe. Jara hugur mugur nei, sugur mugur nei, sagol mure nei, ain muri nei, leng guri dobak. Ei sara sara gorom pani mile hugurore de, bileyore ai. Sara sara muk mugure magarai, leng guri don. Morokko daigo mulle de jibodon. Sidu mane sur goron do madat. Sur guri ani bekko segong aj ek salan hebele jini bekko sugor. Hebak mane 10-20 jone mile. Hebak tomo tomo mot. Mot hi age, thamokkore muguri de laga laga dile ekkore hangilo bekanga guri di. Thamokko edo hotta de age. Te sela hole ye, bokta hole ye, tas ye, ye, high pressure banene tos tos kore rokko hene muri jiyegoi. Te habere bageno sore de age, ei mojje thamokko bajiya. Niche tong gocche de ai. Ei jai tumi sanye niche tong gocche. Ei je jara mok muguribe, guro muguribe, sagol muguribe, milere mane niche tong guribe, gonye gurinei, osil hoda guribe, ei morono got sanye mane dukko bhog goronne. Ei je ma bangi dongotte ade. Te aro olode, aro hotte dirgho ayu, olpo ayu. Hitte on? Jara hotte prani hotte aro dirgho ayu on. Jara prani hotte aro olpo ayu on. Bujhi dongotte ade. Te tomare bej hoda no hoi, aro amaro aro digini laja puribo. Duro duro manuj ecchon. Te ini hoi ni hoi, ei je mane desona ama tomare bujei dilung. Te tomar ekkene mane mot asi poton olode, je Buddho murti bore dan dong, je danan dinei, jen omorotton ekkan ghor tuler, sini ghor, ekkan phonot mari no pare, se tumi benne dan goccho hale dan oye, punyo oye. Phonot gojo baji dong. Te tumi boi no gojo, sadek no goro, sibor no goro, mui dagi dagi hoi ani anai, bekkani puribono dan oye. Te benne bagi agede bana, ei Buddho bore, adi Buddho mondir, jani le mui noi jani adi Buddho pujo dure noi, ebong sangorane prarthona jani Buddho pujo dei, je bor makke. Te idu adi Buddho mondir, desona gore, desona gor. Bekkani jaga jaga berangor, punyo anda jabatte ai. Abhijjo Buddho, Sommok Sombuddho. Aro bhobissote je Buddho jonmo obakke, jokkun Buddho porinirban jeyon, se Buddho uddecche jodi ami jodi tenga tulinei jodi 1 tenga pari, 2 tenga pari jodi ekko mondir tuli di, sot Bonobhante huye theba, Adi Buddho huye theba, Sibili Buddho huye theba, Upogutto huye theba, ek kuri je guri ai. Ta mukti gun otole sobi gun ase ba, bohut oro bhante sibe babe jando. Ta sigun di sale, amade tole tala bo desona ghor, ugu tala bo monto. Dol oi di ase, mondir o nai. Ta bhikkhuni yo desona dile yo, oi Buddho madalon nile oi mane desona di paribe. Ta tumiyo Buddho madalon nile desona suni paribe, dol no obo na o. Ei je olode jai mui program ot jeyo, goda matto tala dibatte, muiyo 50 tenga habi desona no dong. Ama hudu jini je matto dikko goi, ei je mui gaj parongotte goda matto thon marinei, ene same tenga jen tumi je decoration anyo goi. Nole atto sojon tenge magibak. Karon ar mane samiyanani ade. Te ini jodi tumi jodi hindi, tale ini sompotti no thelon, tenga uno baje lagbo. Ikke sob tenga uno jebak, sompotti no are baji. Te mui sinne no gorong, uja uju hinonge moi ekkan mo iyeni dol nilo mo jogon. Oi tenga uno geleyo, mo sompotti mo nije dol jai. Bujili? Te na ecche aro samne bar aro je onusthan obo, ebar mondir bo ussoro noi, ebong building an sara noi, aro ek pola onusthan obo aide. Jate samne bar jodi mene samne thange no para, ene pacchi dile saje no para, ini uno je biret jagolo podibo aro. Bekkun jebak gorot, ini hena na pariyo nei, bajjo diyo nei, udibo homi to rak, mogoda uno jang guli jehi, no guli jehi, du guri amono. Na yo ta, homi kan no, homi mari dunu. Ini bajjo ri bole pore na to. Ini uno tam tu dile bek, alu go dan doi, ini bajjo le biret ekkan, gumono jung na yo noi. Ya homi kan, mogoda uno jang guli, no guli, du guli, no guli, jang. Homi de na, homi kan de. Te ini tumi bekkun, one bekkun gorot jebagoi, puribo de pabagoi. One ina paribo na baj puribo. Te mono duk pebak. Eta pabo jebo, tumi oborode. Eta karone goda matto sattan dala jena. Adi Buddho mondir desona gore, desona gore tulona. Mon ita adi basta. Paribe ni de? Dol obo de ai. Ar dike jodi no paro, te magana soda nirban hengeri diba, sino dibaro. Te ek longor de, ek somoy 12ta hoite 3ta porjonto ghum no jana. Hona na ghum no jene te paribo, hogene ecche 12ta 3ta porjonto bhabona gorana. Atto domon, chitto domon, kelesh mar, skondo mar, obhisongo mar, debottun mrittu mar, poncho mar joy gurinei bhabona gurile, orohot oba, margo phol oba, sagoyi oba, nirban jeba, riddhi peba, dibbo chokku jeba, jatitto gyan peba, uriyo jeba peba. Tokka dile mone mone bhat hole bhat obo, puron hole puron obo, tenga hole tenga, manuj hole manuj obo. Ja sip pure na jani hure debo, bodola na otto makke diya, e jani o bari ba. Ui ja ko sada baj duk duk jora, ibe lakh lakh tenga hamar, goda, sulo bosta, daram, balti, dole, pherak, hajar hajar manuj jadon. E bhabona gocche nei, phol peye jadon. Debe dane sahajjo gotton tara yo. Ei Bonobhante debe sahajjo goron, more yo sige jara na debe dane sahajjo gotton, ei Amorottone sahajjo gotton, toma suri mane sahajjo, bhabona golle debe dane sande. Sigune daga bai rokka kari da aide, sigune sahajjo golle bahut kichu oi. Bana margo phol din mane mare bacche gine ki paron. Siddhir maddhome aide, onyo onyo prarthona golle sahajjo gori paron de ai. Ei jenotte tomare yo, jodi tenga no thai, tenga jodi no paro, ei chetona hocche ama dokke guri bhabona gurinei, redot ghum no dinei, bhabona guri ecche mane 3 ghonta, bej noi, 21 ghonta ghum jeyo, 3 ghonta bhabona gocche nirban dibo goi. Hona hona bhabona guribo de 3 ghonta ecche de 12ta 3ta porjonto. Asole do, andaje bo, andaje bo ecche ekka sot jibonore sadhu ma guri din, dhormo guri din, te porti guri no maille 12ta baji din. Asole do, asole. Oi, oro no baji no de. Margo phol no pai porjonto. Ekdin ke bujo, ekka bada lage mane je pora maje deo. Oro odo porjonto bhabona gora gori. Margo phol no pai porjonto, riddhi no pai porjonto bhabona gora takto. Ena atto bede jang, hona hona nirban diye. Nirban do jana atto do. Hona hona ecche ecche mane bhabona guribo 3 ghonta, 21 ghonta, dhoro ham gurinei 3 ghonta nirban ham hona guribo. Anna deban anna tulo, soroman guri dimedi. Te tuli den. Jurile sorot ta tabo. Mata harap oye. Anna go atto do. Bujile? Anna go anna tane mo bujile, ajirbad no bujile oi jabo. Tak tak, a pojje ba. Bujile janile ada no bela hoda oi jebo goi. Janile bela hoda no bela ada oi jebo. Anda anna tullu, no mara dai si, gum an bari age si gum. Muk thik guri pariba, nek, biri, cigarette, dundu, Hindi gan, Bangla gan, dance gan, mana, no jene di paribe. Hintu gum no gele poran jebo goi. Gum no gele sede yo ek sopta mur moron no poron. Bana ek ret bejo noi, ek ret gum no gele mada bo guroi, bomi oi, hospire gore, tar pore aro sikko sorai, letto pore, iyan alotte oi, rega piri de kiji dokke oi, duli pore de iyan medra oi. Hot je bisakto olode guman, onyo onyo 19 olode thik guri pare. Ei gumanore je joi guri pare te oro odo paribo. Ei janye Bonobhante oro odo te. Adu jange pani bele purguri khai udi, e jara udi. Ene nya goromot ole somara boi thai. Somara ne meri boi thakko de, ene goromot ene guri jebe tu. Gai gai gum bhangi jebo goi. Adu jange pani judi 12ta gum jebo de. Ene gume jebo, gai gai gum bhangi jebo goi. Adu no judi no eje, tai judi je gume je. Ta mui sige donge hi guribe gumele, gabala ko bure doba, ganja ani tem gono gono mon doba. Othoba pili pili boye adi adi deba. Ta je Buddho songorong guri hoye, gum age bhangi jette. Ei do dai. Ar sen jodi gum, sen jodi gum aji oi nai, thang thang gala batorana. Ekkore gum, ei rokto hojele, ekko aji jai, gum age bhangi jai de. Taro ei de motte ai. Ja gum aji bhangi mara obo, phang phang sora sore bada. Angulo mara obo, ekka rag udi goi sekkene. Rage gum hudi de hoyo no pare. Bujili? Ei Bonobhante hi gore, tin jebere gaj hoda hoi di. O sigun se dule gum age bhangi jai. Sini mot tiri mui sige dongotte ai de, sengari gum age bhange. Te Bonobhante sige de pare tiri buri jana. Hijeni ekko hada hada bojei thona. Ar mane sonnolat mane dibe sire engiri boi thana. Te mui sini, sini Bonobhante sidu inyo. Te mui notun formula, gabala ekko sobat, no ganja ekka sobat. Mui ya gum elegoi, gono gono ganja ne bujo udi mon doba. O judi mane gum eje, te bara hola adibi. O judi dore dore judi songkromon goro, te ekka gum noi hong, hudu budo dide, debe dade debe, te hudu gum pai ar. Gum ar jega pai. Judi dore dore bana boli ade, songkromon gole ai. Thik ase, suru oye. Okke tin jaba ye, mane, mane, bana gum ar no pai ar. Te aro olode redot, o judi mane, bej gomir gum elegoi, sengane bera beccho, ele ele, udi pore goi. Chakka guri phang phang pore ba diye. Udi pore ra, ar ekbar sat gum adi bang diye. Bujili? Hengere gum adi bang diye, gum adi, jini motor tigili adi. Ta oye bang, atul de bang, na, na, itu adi ni bang de bang, atul. Ta kun atul ni bang diye. De gum de na, gum de na, bang na, oro do ari mar gole. Ta oye yo bang. Bono mani ke tu be bang. Atul de bang. Soromon guri mile mile bole de, no palle de, 12ta baji. Asole tara. Ta oi gelen, eba ta age to, tora hela. Ta jai hok, ei besi hoda no homar, ei, te mui je prostab tan dilung, bara bari ne lam no obo, somoyan dalu ama to digini bana poribo, srishti harap. Te durottun manuj ecchon, tara osubidha bhog guribakkoi. Je nire dine punyo obo, je nire dine orohot kibi obo, margo loi debo, je tomar Oi je boro boro manuj je pagol oi jeyegoi, margo polo sidu nei ni. Ikke tomare redi dinei bhabana gurinei, pani gorom pani bure dele je gum belai je oro hodo pari, paribe nei ni. Bujili? Je paribe no ura paribo. Te oro hodo paribe, te margo polo paribe. Ei je oro hodo pacche, margo polo pacche, paribe no pacche. Redi dinei punyo oi para. Ei mui je tomare je Buddho murtibo, tumiyo je hoi 30,000, te bohut manye konna bore machine don, tenga ede. Te je punyo pare, Bollobpuro machine punyo oye, Rangamatti punyo oye, tomaro punyo oye, moro punyo oye. Ei Buddho murti omor oye o. Ei Buddho murti ene banga gorot no thajibode noni oye. Ene gorot toyo. Te toma gorone semi pakka, tola pakka, hawal, rongin TV o, Honda loi beron. Te Buddho puji bera gorot tele oye, hawal gorot tele. Omoroto no pai na, aro jiyong dibo banga, godolan banga, goda juri gorong gorong. Ene oi dugot agede ade, iyeni oi ai. Te aro dukko pora jore, kono bhante jodi jot raja no jebak, montri no jebak, chairman no jebak, sot pele no tana oi de. Jot gunyo manye muri bejak, sot dhormo salo unnoti oi. Te je Buddhore raja, montri, senapoti gun bujele, gun bekkun buje pare. Te Bono Bhante ole mudu jeye de hitte, idu se gonyo manye manye eno paron de. Bono bere to sumo ni jaga. District ki hoide dol de ai de. Te nya gonyo manye muri jele se dhormo unnoti guri no pare. Te ecche chairman ni ecche hene no 24,000 tenga di, bad di 1 lakh tenga ok, 2 lokko tenga dok, te organ su buja hini gotte oi. Ona hoi pare buji o. Te chairman ni harotte ekka sahos age, monobol age, hini su ebo aja jai de. Sorkar no, sorkar no, sigun no paribo, je goma tenga guri no parli. Sigun do soge debo guri no one. Goma tenga to hate rage bode sigun. Te no dibo. Dile ta bolon dilon di. Tender dibe koi, sittun mari ragebo ni ekbar, ei dibar chesta guribo. No bole misi dhora poribo. Sini ole ubojona se mano ham, ebaro ham. Sini sorkar ole ta ta noi. Te ta bole dilon dibo organ, guitar, mixer machine, bor bor sa hombo, kunguru kangar baje baje. Nei, hintu hoye one hoye ne mone mone babe poran gir gir tar. Jokka 5 lakh 6 lakh hoye. O iye bot agey de. Ei iye de jana modde, joga de mane bot jana ase ko, angan majo iye. Songora bore royon, singi dago duno habe don. Sidu hi gocchong, mui meeting gocchong, bor bor moddhe dakko. Bego, bego dangor selo hameye de, mo gatto guri dibo. Uguni hameye de, 50, 50, sigun dakko di dangor jon. Se hameye de gatto ja lage horoj guri dibo. Sigun lage ta 7 lakh, 8 lakh, ek tenga di no mare. Te mui de hong, ada bor mo guri siye mo hameye ek tenga no de. Dilogoi da jogadi jema tara hoi, mui bele 7 lakh tenga na bele bele tara bele bejon jemo. Asole te nije hameye goi. O chairman idu ki ai? O dino mali umor to nana bejon no obo kono no. A chairman idu hajar hajar manje hameye goi. No dilo hi? Sekke bejar ebo di aro tai. E sen jeri mui hoyo. E iye CM oi da bejar oye de. Dilogoi da jogadi jema tara hoi. Dhormo jemane 7 lakh tenga maine no peinei mo ugure akros guri guri. Oporad oye de ade, emon je oporad oye, joga siddhi bhante ama borjon, guru thakur, ama nojor moddhe oboid somaj man oye, bhabona gocche, tar punyo age, sotto age. Dine goi joga siddhi bhante hoi, ebodon dareye de minister, iye, CM dareye, vote-o no pai. Minister dareye, ero no pai. Ha, hotte more mijo dareye. Jigune more sroddha gocchon, Bekkune mane mo minister bo jibe more mo nirbachon sobhapoti bo, KCR bo, te dareyede mane CM, oye goi minister, jibe iyan jibe CM, jibe chairman dareye sibe mane minister oye goi. Punyo oyede. Te ukko agede bari manuccho thagoye maje 1 lakh 1.5 lakh taka beton pan, sejjon sagori bola. Ami bi ekko ukko agede tara dine moge mane senge sagori iye agon ade. Te ukko doctor ukko oye. Te se jene ji ukko mane biman bondorot sagori gore. Pajjona sagori 1 lakh, 1.5 lakh tenga beton pan. Tar building tulle de jaga jaga Delhi, Bombay, Guwahati, Aizawl, Kamalanagar tin tala gocche, tara guri thangoi. Hoda guri ghor ekkan tuli diye de, chairman ye de. Kamalanagar mane hinne tara de. Iye do tara bonno don. Hintu mane sroddha gore de, tara do Buddho ato mudi ejjon. Te hoide bhante buk biyodot pocchong, dugot pocchong, ubai hi agede mane? Bhante yo nei ar. Ikke do tui sara ubai nei, mane sroddha gore. Hoide bhante mui se mane darangor, obossoi pang bara mane ashirbad de. Motte motor hiye bol nei, ekmatro mui degonge Bono Bhante jokke nei ar jeda bade thake hub gom lage hoide bhante soro guri age mui to sini bujei no parim. Moro dine phol pede mui hissu no gorongor. Mor ekkan bicche driyo songolpo mar hade de ye bipod sutro rokka guri itto olode Upogutto Buddho. Upogutto Buddho bore tui dide, ghor tuli de. Hoide mane hudukkun lage mui hudu mari tui sukti gor. Te sade jana tui te Upogutto gora mondir banei di. Ei mondir banei te bohut piji ke chairman. Ittu lacche te bicche gorone oi, Upogutto Buddho setto agede. Bohut pini ade. Te mui Upogutto Buddho sora bara pele ejjong, pottan ede 24 foot sadari guri odar. Se muhutte hi gocchon, hugiye sandal peye se pottan, dondoi mane iye sadatto lokko theke jedi bole meri. Meri dine bele hi gocchon, baji ode datto se tange jiyede hagar datto. Te machine ano off. Uyo ni ar uyo hamla dora holi ni ade. Te ene ene se machine an sor gilli goyo, so thamma diye bele bele, aro bokkani harap oi jai. Habi no paron, tolandi wall dinei de pottan puri biyon. Sotto agede ai de. Ei je ami do Upogutto Buddho hobor no pei, Bono Bhante hobor pai de hi. Jokke hudu bela hudu hobor gurinei manuj mujunge bo jorot gurinei, sitto nade Upogutto Buddhore pang gorana, ei Sibili Buddhore pujile dhon dede. Buddhore pujile ode mane gyan jai de. Sibili Buddhore pujile dhon pai de. Upogutto Buddhore de manjor suni doja, rahu doja, pra doja, mrittu doja, ei omongolani hadi di pare de. Buddho horom, debota horom, nago horom, mani horom, nil jumo gaj, tel jumo gaj, eto boda boda sugor manye, sagol manye, aj manye, ei sibili di pare de. Rokka pai de ai de. Te muiyo proman peyong phol age. Ei je tomar ei je bhante guno name, se orohotto name, ade Buddho guno name. Tenga honna hile more sur gurinei don don, mo ta mui no je iye gurinei guri. Te jai hok, hub poran chimor chimor guri duon tenga gun. Se mui nidung noi, mui sinung noi. Punyo an bai dangor obatte. More do dan dile oi ekkan punyo phol. Aro mui se tenga gun aro dangorottun dangor obatte ei jonosobat mane ashirbad dibatte ai de. Tenga gun ejede mo adot nei, je ma adot. Se 40,000 tenga mui no nim, gari bhara-yo no nim, telo horojo no dim. Ei je 40,000 tenga, ei Buddho mondir bore, adi Buddho mondir, Sibili mondir, Upogutto mondir, ei je jidukkun orohot bhante, jidukkun orohot sommok sombuddho porinirban jibito agon, se 40,000 tenga jate ei ser majo bidire, ejje olode pun mas, Magh, Phagun, Chait, ei ser majo bidire serbo pillar gare garai. Ei je, mane tuli no parleyo, ton marinei ole mane sada gorana. Sada gurinei pola bodigot ei Buddho murti bore sini ghor tuli dinei, parle do sat dalai, no parle mane ye ha wall, ha wall mane tola pakka. Ha wall mane toktaloi mada dinei di ole dodora oi sal di dena. Songol boi dong tiya de, sida hara dibe de, adi Buddho name. Sibili Buddho, Jola Buddho, Simronga Buddho, jidukkun Buddho porinirban, jidukkun orohot bhikkhu songho porinirban jibito an, siguno name. Ui punyo an bejo batte. E jai de tenga ma konge. E punyo an bejo batte ai, tumi do sidu sini soron no guriba. Bana bana uju uju songho, uju uju Buddho hobade. Ei sigun joto soron guribe, tomar punyo dangor obode. Ei je 40,000 tenga, ejo madon no poron, ero dile mui dhatu bodi de, mui dhatu bodi, dhatu bodi de, se Buddhore, Sibili Buddhore, Jola Buddhore, Brahma dan gora oi. Se tenga mui ei Buddho murti bore mui sajei di hoyse, 40,000 tenga mui ujor ui dongor, ui dongor, mui no nibo tenga ron. Sitto riyon de, bhante, hede bebili ni. Sadhu bhante, jure jure oi jeben. Te oi jeben, seno huji do. Jara ene nya jonosabhat sadhubad kebat, sadharon manjor, ei je Buddho dukke bono manjor obar de. Tai te mui begot dangor bo holang no, te to mui begot dangor bo o sangotte. Sadharon manjor sangotte ade. Te jai hok, ei je dokke upojela chairman nya gai gai. Mora porichoy degi, te organ dibatte oye. Te dangor manuj ijebe, ar sadhubad to dibatte sangotte ai. Oi chairman, indi ai. Hoi tenga dibe mondir bot ekka ashirbad dong. Pocket-ot ja agon sigun di ja, ui ma gocche bo dokke guri. Iye gurinei guri. Te tara ekkan madi giri sadhubad dibe, jate tender bacche para, omorottun solok tenga diye, undi organ, guitar, sob guri pare para. Tender na pare, na pare guri. Bej guri pai para guri. Hoi tenga agon, nigile pocket-ot, bana. Ek tengayo nei, nei. Te sigun de, ja, mo agocche bo dokke pada duniya na, te tangde, iyo, mo agocche bo diye. Na, na, tui siyen no, tui igun de. Tui ja, siyen ashirbad. Jono jono sadhubad tangde mohot punyo oi. Ekdin de iyo Buddho dokke bono de, go bare bede, ajara mane sadhubad bare bede. Ashirbad dong ade. Aye pun pore to, puri no goren na. Ja, ashirbad. Mui gari tui saram bari din boito khale, udu jacchi. Tui ta pun de. Tui ja, bada bara. Ini ole ashirbad. No huni, oi eben agun jala de eben. Sadhubad deben, der menya ja agon bekkun nigiri dang dan di ja. Aro dure dure sadhubad de. Dure dure dure. Te gari bhara hudu lagiba? Stop, stop, ei, nigiri tak. Ikke noi. Gari bhara hoi tenga lagiba? De, tui 1000 tenga lo, mui tore 1000 tenga dilung, tor aro lab tore dilung. Lab lo, lo. 1000 tenga lo iyottun. 20 tenga dile dile ma, 20 tenga bona gottun. Sigun no hebe goi. 900 tenga tore dongor, sigun obo to adei don, sibuli don, tore dongotte. Tui mane no hene, sundugo bidire debe goi. Tor mane ghor, giritti, posabar, nadin, pudin, neng, mok, ja pabogun, doctor, engineer, bojjini palo para para. Tor ghor gitti pide bera, abo bidire de ene chairman ene vote, jonogono ubar gurinei vote ditte ditte boron ditte, oni oni nami doni, nirban dibar pore, sigun don dongotte, hajje don, gari bhara no dibi, adi ba dongotte. Te den tara dan mui 900 tenga, 1000 sunyo bo, noi ar doi, Buddhor noi gun sat gurinei, aro 600 tenga dide. Sigun no hajjoi, tale hintu guri guri goi. Sadhubad do, sadhubad do. Igun sibuli do tara dongotte. 600 tenga dibe, iyottun sa. He. He. Agolotte desona goron. Gan suni ni eba Buddho buji buji tale. Na, na, sen noi. Samotto no jaiye. Na, na. Sen jokke sadhubad diyen, na, na, tui sini. Desona goron, ami jonogone guribong. Debota mane emni nei. Tui jokke hamejoj, tui orden, tui dabi gocchi tui di dibi, ar saye dukko ebo. Tui mane ecche ja doj, se to bektigoto tengattun ja paro dibe, tui mane Buddho mondir gocchi. Jokke orden dibe tui manje bul bujibar, sadhubad ki dibe de, tui siyon dang guri, tui sadhubad do tare, oi sadhubad. Ye tui koilo, mui tara 900 tenga, sibuli dan dan dangor, te ecche tomatte nirogi, dirgho ayu nei, ayu borno, suk, joy, koto gram nei, samokko ye suge dabora, thapoguno, sigun, nukune barong, sibo agoni nei. Te je ji ole, po ole, sigun jat nirogi dirgho ayu nei, lega pora jine, doctor, engineer, boigyanik, pilot, military nei. Lakh lakh tenga haminei unnoti guri pare para, taro berade atta bosta sonto to tongkon to army tun sande bantun mane sap no oi para, pide no oi para, mara no oi para, pode gade berade ta bibina unna ja para. Ajodokkon mane tanya suni do jara, hodo jara, do jara, do jara, hada ja para, ejje dokke huji mane suge tenei. Ja pocket tenga agam mo da tuline ashirbad loi jar. Ei Buddho bore saya dibatte, tare Buddho saya de bore berade atta bosta gum dode school-ot, college-ot, office-ot, gari dido dinot. Dene bange sob somoi te bora jindara sokko pudi raja. Tare Lokopal Mahabrahma Buddho Raja Debota Naga Jokkor Raja tare rokka goron para. Ecche dokkere huji mane hajar hajar manuj sadhubad kelade ecche video antot. Jate ekdin tare Buddho dokke, Shiv dokke, Bhogoban dokke nam dode Mahapurush nirban lab guri pare para mui ashirbad duri duri. Igun block gorbe no etto. Ei je gari bhara dibe block goron. Inu are lage guri buje thakon. Block gore no ditto. Luge docchon. Jai hok, akko mile dalle ponje 500 tenga. Sadhubad to. Tai jate Buddho murti badi docchon. Tai akko mile dalle 300. Tare sadhubad to jure jure.